Fromaggio, credi? Fromaggio estas mangiajo farite lacto. Se mi diras che mi havas dolaron en mia poscio, vi tion povas au credi au ne, char tio povas esti vero. Sed se mi diras al vi che la luno estas farite el verda fromaggio, vi tion certe ne povas credi, char vi bone scias che tio ne estas vero. Crei, Dio, mondo, existi. Dio estas tiu kiu creis la tutan mondon. La vorto crei signifas fari ion el nenio. Fari ion kiu ankoraŭ ne existis antaŭe. Dio estas creanta Adamon. Mondo, universo, existi. La mondo au la universo estas la tutajo de tio kiu existas. Exemple, la suno, luno, steloi, tero, homoi, bestoi, birdoi, fishoi, kaj tiel plu. Templo. Templo estas loco au construajo, en quiu homoi quiui credas en la existo de Dio, pregias cae offerdonas a li. Offeri, donatsi. Offeri au donatsi signifas doni ion al iu sen mono. Ien Abrahamo volas offeri sian filon, Isaacon, al Dio. Altaro, angelo, diablo. 1. Altaro estas tablo al construajo en la templo sur kiu estas farataj la religiaj oferoj, la diservo kotopo. 2. Angelo, bona ciela, spirito. 3. Diablo, malbona spirito de la infero. Ne vidu malbonon. Ne audu malbonon. Ne parolu malbonon. Tono, melodio. Melodio, tonoi. Nightingale, passero. La canto de passero estas nur uno tono, pip, pip, pip. Sed la canto de nightingale estas tuta melodio consistanta el multaj diversaj tonoj. Dictografo, fino de la naŭa leciono, verku almenaŭ unu frazon el ĉiu bildo, laŭ via kompreno.